Myra. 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 Björn. Bär. Björn. Bär. Björn. Bär. Björn. Bär. Katt. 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 Hund. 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 Ko. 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 Räv. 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 Groda. Frö. Groda. Frö. Groda. Frö. Groda. Frö. Häst. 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 Lejon. Löv. Lejon. Löv. Lejon. Löv. Lejon. Löv. Mus. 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 Myra. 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 Björn. Bär. Björn. Bär. Katt. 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 Hund. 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 Ko. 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 Räv. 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 Groda. Frö. Groda. Frö. Häst. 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 Lejon. Löv. Lejon. Löv. Mus. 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 Gris. Svin. Gris. Svin. Gris. Svin. Gris. Svin. Valp. Hundevalp. Valp. Hundevalp. Valp. Hundevalp. Valp. Hundevalp. Kanin. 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 Su. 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 Su.
Zoo. Zoo. Klasserum. Klasseværelse. Klasserum. Klasseværelse. Klasserum. Klasseværelse. Klasserum. Klasseværelse. Bok. Bestil. Bok. Bestil. Bok. Bestil. Bok. Bestil. Klokka. Ur. Klokka. Ur. Klokka. Ur. Klokka. Ur. Skrivbord. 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 Dörr. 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 Golv. Etage. Golv. Etage. Golv. Etage. Golv. Etage. Gris. Svin. Gris. Svin. Valp. Hundevalp. Valp. Hundevalp. Kanin. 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 Zoo. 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 Klasserum. Klasseværelse. Klasserum. Klasseværelse. Bok. Bestil. Bok. Bestil. Klokka. Ur. Klokka. Ur. Skrivbord. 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 Dörr. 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 Golv. Etage. Golv. Etage. Blomma. Blomst. Blomma. Blomst. Blomma. Blomst. Blomma. Blomst. Vän. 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 Lektion. Lektie. Lektion. Lektie. Lektion. Lektie. Lektion. Lektie. Gryta. Krit. Gryta. Krit. Gryta. Krit. Gryta. Krit. Studerande. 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 Stol. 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 Kropp. Lem. Kropp. Lem. Kropp. Lem. Kropp. Lem. Ben. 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 Ben.
Ben. Ben. Ben. Ben. Fot. Fod. Fot. Fod. Fot. Fod. Fot. Fod. Ansikte. Ansikt. Ansikte. Ansikt. Ansikte. Ansikt. Ansikte. Ansikt. Blomma. Blomst. Blomma. Blomst. Vän. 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 Lektion. Lektie. Lektion. Lektie. Gryta. Krit. Gryta. Krit. Studerande. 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 Stol. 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 Kropp. Lem. Kropp. Lem. Ben. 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 Fot. Fod. Fot. Fod. Ansikte. Ansikt. Ansikte. Ansikt. Öga. Oj. Öga. Oj. Öga. Oj. Öga. Oj. Näsa. Nis. Näsa. Nis. Näsa. Nis. Näsa. Nis. Öra. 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 Mun. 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 Nacke. Hals. Nacke. Hals. Nacke. Hals. Nacke. Hals. Mat. Mad. Mat. Mad. Mat. Mad. Mat. Mad. Nötkött. Buff. Nötkött. Buff. Nötkött. Buff. Nötkött. Buff. Bröd. Brød. Bröd. Brød. Bröd. Brød. Bröd. Brød. Godis. Slik. Godis. Slik. Godis. Slik. Godis. Slik. Kyckling. Kylling. Kyckling. Kylling. Kyckling. Kylling. Kyckling. Kylling. Öga. Oj. Öga. Oj. Näsa. Nis. Näsa. Nis. Öra. Öra.
Öra. Öra. Mun. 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 Nacke. Hals. Nacke. Hals. Mat. Mad. Mat. Mad. Nötkött. Buff. Nötkött. Buff. Bröd. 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 Godis. Slik. Godis. Slik. Kyckling. Kylling. Kyckling. Kylling. Ägg. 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 Fisk. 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 Sylt. Marmelade. Sylt. Marmelade. Sylt. Marmelade. Sylt. Marmelade. Potatis. Kartoffel. Potatis. Kartoffel. Potatis. Kartoffel. Potatis. Kartoffel. Ris. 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 Socker. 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 Vatten. Vand. Vatten. Vand. Vatten. Vand. Vatten. Vand. Mjölk. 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 Öppna. Open. Öppna. Open. Öppna. Open. Öppna. Open. Stänga. Tätt. Stänga. Tätt. Stänga. Tätt. Stänga. Tätt. Ägg. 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 Fisk. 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 Sylt. Marmelade. Sylt. Marmelade. Potatis. Kartoffel. Potatis. Kartoffel. Ris. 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 Socker. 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 Vatten. Vand. Vatten. Vand. Mjölk. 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 Öppna. Open. Öppna. Open. Stänga. Tätt. Stänga. Tätt.
komma, kom, komma, kom, komma, kom, komma, kom, gå, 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 se, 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 kolla på, håll ögon, kolla på, håll ögon, kolla på, håll ögon, kolla på, håll ögon, lyssna, lyt, lyssna, lyt, lyssna, lyt, lyssna, lyt, säga, si, säga, si, säga, si, säga, si, sitta, sid, sitta, sid, sitta, sid, sitta, sid, stå, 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 börja, begynd, börja, begynd, börja, begynd, börja, begynd, start, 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 komma, kom, komma, kom, gå, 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 se, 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 kolla på, håll ögon, kolla på, håll ögon, lyssna, lyt, lyssna, lyt, säga, si, säga, si, sitta, sid, sitta, sid, stå, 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 börja, begynd, börja, begynd, start, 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 ring upp, uppkall, ring upp, uppkall, ring upp, uppkall, ring upp, uppkall, hjälp, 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 känna till, vet gott, känna till, vet gott, känna till, vet gott, känna till, vet gott, göra, leo, göra, leo, göra, leo,
Göra. Leo. Tärningar. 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 Koka upp. Koe. Koka upp. Koe. Koka upp. Koe. Koka upp. Koe. Baka. Be. Baka. Be. Baka. Be. Baka. Be. Steka. Stil. Steka. Stil. Steka. Stil. Steka. Stil. Vilja. Vill häv. Vilja. Vill häv. Vilja. Vill häv. Vilja. Vill häv. Ha. Tå. Ha. Tå. Ha. Tå. Ha. Tå. Ring upp. Uppkall. Ring upp. Uppkall. Hjälp. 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 Känna till. Vær godt. Känna till. Vær godt. Göra. Leo. Göra. Leo. Tärningar. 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 Koka upp. Koe. Koka upp. Koe. Baka. Be. Baka. Be. Steka. Stil. Steka. Stil. Vilja. Vill häv. Vilja. Vill häv. Ha. Tå. Ha. Tå. Köpa. Köp. Köpa. Köp. Köpa. Köp. Köpa. Köp. Promenad. Gå. Promenad. Gå. Promenad. Gå. Promenad. Gå. Springa. Löp. Springa. Löp. Springa. Löp. Springa. Löp. Hoppa. Hopp. Hoppa. Hopp. Hoppa. Hopp. Hoppa. Hopp. Dansa. Dans. Dansa. Dans. Dansa. Dans. Dansa. Dans. Spela. Spille. Spela. Spille. Spela. Spille. Spela. Spille. Fånga. Fangst. Fånga. Fangst. Fånga. Fangst. Fånga. Fangst. Sjunga. Syn. Sjunga. Syn.
Sjunga. Syn. Sjunga. Syn. Simma. Svöm. Simma. Svöm. Simma. Svöm. Simma. Svöm. Skära. Skea. Skära. Skea. Skära. Skea. Skära. Skea. Köpa. Köp. Köpa. Köp. Promenad. Gå. Promenad. Gå. Springa. Löp. Springa. Löp. Hoppa. Hopp. Hoppa. Hopp. Dansa. Dans. Dansa. Dans. Spela. Spille. Spela. Spille. Fånga. Fangst. Fånga. Fangst. Sjunga. Syn. Sjunga. Syn. Simma. Svöm. Simma. Svöm. Skära. Skea. Skära. Skea. Dra. Tegn. Dra. Tegn. Dra. Tegn. Dra. Tegn. Rör. Rör vid. Rör. Rör vid. Rör. Rör vid. Rör. Rör vid. Gråta. Skri. Gråta. Skri. Gråta. Skri. Gråta. Skri. Tycka om. Syns gott om. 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 Tacka. Tacke. Tacka. Tacke. Tacka. Tacke. Tacka. Tacke. Träffa. Möde. Träffa. Möde. Träffa. Möde. Träffa. Möde. Tvätta. Väsk. Tvätta. Väsk. Tvätta. Väsk. Tvätta. Väsk. Har på sig. Häve på. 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 Flyga. Flyve. Flyga. Flyve. Flyga. Flyve. Flyga. Flyve. Vänta. Vente. Vänta. Vente. Vänta. Vente. Vänta. Vente. Dra. Tegn. Dra. Tegn. Rör. Rör vid. Rör. Rör vid. Gråta. Skri.
gråta, skri, tycka om, syns gott om, tycka om, syns gott om, tacka, tacke, tacka, tacke, träffa, möte, träffa, möte, tvätta, väsk, tvätta, väsk, ha på sig, häve på, ha på sig, häve på, flyga, flyve, flyga, flyve, vänta, vente, vänta, vente, sluta, håll upp, sluta, håll upp, sluta, håll upp, sluta, håll upp, dö, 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 slips, bine, slips, bine, slips, bine, slips, bine, leva, direkte, leva, direkte, leva, direkte, leva, direkte, efter, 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 igen, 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 av, vid, av, vid, av, vid, av, vid, ner, ned, ner, ned, ner, ned, ner, ned, tidigt, tidlig, tidigt, tidlig, tidigt, tidlig, tidigt, tidlig, nu, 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 sluta, håll upp, sluta, håll upp, dö, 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 slips, bine, slips, bine, leva, direkte, leva, direkte, efter, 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 igen, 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 av, vid, av, vid, ner, ned, ner, ned, tidigt, tidlig, tidigt, tidlig, nu, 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 nu,
ut, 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 mycket, meget, mycket, meget, mycket, meget, mycket, meget, när, hvornår, när, hvornår, när, hvornår, när, hvornår, vår, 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 på, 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 i, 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 lycklig, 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 trevlig, pen, trevlig, pen, trevlig, pen, trevlig, pen, kall, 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 häftigt, fett nog, häftigt, fett nog, häftigt, fett nog, häftigt, fett nog, ut, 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 mycket, meget, mycket, meget, när, hvornår, när, hvornår, vår, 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 på, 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 i, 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 lycklig, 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 trevlig, pen, trevlig, pen, kall, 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 häftigt, fett nog, häftigt, fett nog, varm, hed, varm, hed, varm, hed, varm, hed, värma, varm, värma, varm, värma, varm, värma, varm, ljuv, söt, ljuv, söt, ljuv, söt, ljuv, söt, stor, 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 stor,
Stor. Stor. Små. Lille. Små. Lille. Små. Lille. Små. Lille. Rena. Ren. Rena. Ren. Rena. Ren. Rena. Ren. Smutsig. Snavset. Smutsig. Snavset. Smutsig. Snavset. Smutsig. Snavset. Torr. Tør. Torr. Tør. Torr. Tør. Torr. Tør. Våt. Våd. Våt. Våd. Våt. Våd. Våt. Våd. Snabb. Hurtig. Snabb. Hurtig. Snabb. Hurtig. Snabb. Hurtig. Varm. Hed. Varm. Hed. Värma. Varm. Värma. Varm. Ljuv. Söd. Ljuv. Söd. Stor. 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 Små. Lille. Små. Lille. Rena. Ren. Rena. Ren. Smutsig. Snavset. Smutsig. Snavset. Torr. Tør. Torr. Tør. Våt. Våd. Våt. Våd. Snabb. Hurtig. Snabb. Hurtig. Långsam. Langsom. Långsam. Langsom. Långsam. Langsom. Långsam. Langsom. Bra. Gott. Bra. Gott. Bra. Gott. Bra. Gott. Dålig. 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 Hård. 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 Lätt. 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 Hög. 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 Låg. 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 Lång. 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 Lång.
Lång. Lang. Lång. Lang. Kort. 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 Gammal. Gammel. Gammal. Gammel. Gammal. Gammel. Gammal. Gammel. Långsam. Langsom. Långsam. Langsom. Bra. Gott. Bra. Gott. Dålig. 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 Hård. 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 Lätt. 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 Hög. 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 Låg. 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 Lång. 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 Kort. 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 Gammal. Gammel. Gammal. Gammel. Ung. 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 Fattig. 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 Rik. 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 Färg. Farve. Färg. Farve. Färg. Farve. Färg. Farve. Grön. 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 Röd. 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 Gul. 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 Svart. Sort. Svart. Sort. Svart. Sort. Svart. Sort. Blå. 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 Djur. Dyr. Djur. Dyr. Djur. Dyr. Djur. Dyr. Ung. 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 Fattig. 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 Rik. Rik.
Rik. Rik. Färg. Farve. Färg. Farve. Grön. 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 Röd. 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 Gul. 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 Svart. Sort. Svart. Sort. Blå. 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 Djur. Dyr. Djur. Dyr. Delfin. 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 Elefant. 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 Get. Ged. Get. Ged. Get. Ged. Get. Ged. Anka. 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 Orm. Slang. Orm. Slang. Orm. Slang. Orm. Slang. Bröst. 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 Axel. Skola. Axel. Skola. Axel. Skola. Axel. Skola. Tumme. Tommelfinger. Tumme. Tommelfinger. Tumme. Tommelfinger. Tumme. Tommelfinger. Tå. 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 Tand. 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 Delfin. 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 Elefant. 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 Get. Ged. Get. Ged. Anka. Ä. Anka. Ä. Orm. Slang. Orm. Slang. Bröst. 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 Axel. Skola. Axel. Skola. Tumme. Tommelfinger. Tumme. Tommelfinger. Tå. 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 Tand. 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 Tand.
Mage. Mel. Mage. Mel. Mage. Mel. Mage. Mel. Knä. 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 Tillbaka. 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 Armbåge. Elbu. Armbåge. Elbu. Armbåge. Elbu. Armbåge. Elbu. Läkare. Le. Läkare. Le. Läkare. Le. Läkare. Le. Sjuksköterska. Am. Sjuksköterska. Am. Sjuksköterska. Am. Sjuksköterska. Am. Tandläkare. Tandli. Tandläkare. Tandli. Tandläkare. Tandli. Tandläkare. Tandli. Lärare. Lea. Lärare. Lea. Lärare. Lea. Lärare. Lea. Polis. Politimän. Polis. Politimän. Polis. Politimän. Polis. Politimän. Familj. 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 Mage. Mel. Mage. Mel. Knä. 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 Tillbaka. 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 Armbåge. Elbu. Armbåge. Elbu. Läkare. Le. Läkare. Le. Sjuksköterska. Am. Sjuksköterska. Am. Tandläkare. Tandli. Tandläkare. Tandli. Lärare. Lea. Lärare. Lea. Polis. Politimän. Polis. Politimän. Familj. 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 Får. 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 Mor. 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 Farfar. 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 Mormor. Bedstemor. Mormor. Bedstemor. Mormor. Bedstemor.
Mormor. Bedstemor. Dotter. Datter. Dotter. Datter. Dotter. Datter. Dotter. Datter. Moster. Tante. Moster. Tante. Moster. Tante. Moster. Tante. Farbror. Onkel. Farbror. Onkel. Farbror. Onkel. Farbror. Onkel. Brorsan. Nevø. Brorsan. Nevø. Brorsan. Nevø. Brorsan. Nevø. Väska. Taske. Väska. Taske. Väska. Taske. Väska. Taske. Penna. Blyant. Penna. Blyant. Penna. Blyant. Penna. Blyant. Får. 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 Mor. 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 Farfar. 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 Mormor. Bedstemor. Mormor. Bedstemor. Dotter. Datter. Dotter. Datter. Moster. Tante. Moster. Tante. Farbror. Onkel. Farbror. Onkel. Brorsan. Nevø. Brorsan. Nevø. Väska. Taske. Väska. Taske. Penna. Blyant. Penna. Blyant. Linjal. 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 Suddgummi. Viskeleder. Suddgummi. Viskeleder. Suddgummi. Viskeleder. Suddgummi. Viskeleder. Anteckningsbok. Notesbok. Anteckningsbok. Notesbok. Anteckningsbok. Notesbok. Anteckningsbok. Notesbok. Sax. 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 Lim. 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 Frukost. Morgenmad. Frukost. Morgenmad. Frukost. Morgenmad. Frukost. Morgenmad. Middag. Aftensmad. Middag. Aftensmad. Middag. Aftensmad. Middag. Aftensmad. Kök. Køkken. Kök. Køkken.
Kök. Köken. Kök. Köken. Fläsk. Svinekød. Fläsk. Svinekød. Fläsk. Svinekød. Fläsk. Svinekød. Peppar. Peber. Peppar. Peber. Peppar. Peber. Peppar. Peber. Linjal. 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 Suddgummi. Viskeleder. Suddgummi. Viskeleder. Anteckningsbok. Notesbok. Anteckningsbok. Notesbok. Sax. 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 Lim. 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 Frukost. Morgenmad. Frukost. Morgenmad. Middag. Aftensmad. Middag. Aftensmad. Kök. Køkken. Kök. Køkken. Flæsk. Svinekød. Flæsk. Svinekød. Peppar. Peber. Peppar. Peber. Vegetabiliska. Grönsag. Vegetabiliska. Grönsag. Vegetabiliska. Grönsag. Vegetabiliska. Grönsag. Gaffel. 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 Kniv. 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 Tallrik. Plade. Tallrik. Plade. Tallrik. Plade. Tallrik. Plade. Kläder. Tøj. Kläder. Tøj. Kläder. Tøj. Kläder. Tøj. Caps. Kasket. Caps. Kasket. Caps. Kasket. Caps. Kasket. Stövlar. Stola. Stövlar. Stola. Stövlar. Stola. Stövlar. Stola. Jacka. Jacke. Jacka. Jacke. Jacka. Jacke. Jacka. Jacke. Byxor. Bukser. Byxor. Bukser. Byxor. Bukser. Byxor. Bukser. Kjol. Nederdel. Kjol. Nederdel. Kjol. Nederdel. Kjol. Nederdel. Vegetabiliska. Grönsag. Vegetabiliska. Grönsag. Gaffel. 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 Kniv. Kniv.
kniv kniv tallrik plade tallrik plade kläder tøj kläder tøj caps kasket caps kasket stövlar stola stövlar stola jacka jacke jacka jacke byxor boxer byxor boxer kjol nederdel kjol nederdel strumpor socker strumpor socker strumpor socker strumpor socker skjorta skjorte skjorta skjorte skjorta skjorte skjorta skjorte cykel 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 fotboll fodbold fotboll fodbold fotboll fodbold fotboll fodbold studie undersøgelse studie undersøgelse studie undersøgelse studie undersøgelse anlända ankomme anlända ankomme anlända ankomme anlända ankomme avsluta avslut avsluta avslut avsluta avslut avsluta avslut punkt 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 lära undervisa lära undervisa lära undervisa lära undervisa lära sig lea lära sig lea lära sig lea lära sig lea strumpor socker strumpor socker skjorta skjorte skjorta skjorte cykel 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 fotboll fodbold fotboll fodbold studie undersøgelse studie undersøgelse anlända ankomme anlända ankomme avsluta avslut avsluta avslut punkt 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 lära undervisa lära undervisa lära sig lea lära sig lea
Fråga. Spørg. Fråga. Spørg. Fråga. Spørg. Fråga. Spørg. Svår. Svar. Svår. Svar. Svår. Svar. Svår. Svar. Läsa. Läs. Läsa. Läs. Läsa. Läs. Läsa. Läs. Tala. Tal. Tala. Tal. Tala. Tal. Tala. Tal. Prata. Tal. Prata. Tal. Prata. Tal. Prata. Tal. Skriva. Skriv. Skriva. Skriv. Skriva. Skriv. Skriva. Skriv. Tror. Tänk. Tror. Tänk. Tror. Tänk. Tror. Tänk. Förstå. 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 Beröm. Ros. Beröm. Ros. Beröm. Ros. Beröm. Ros. Resten. Vil. Resten. Vil. Resten. Vil. Resten. Vil. Fråga. Spørg. Fråga. Spørg. Svår. Svar. Svår. Svar. Läsa. Läs. Läsa. Läs. Tala. Tal. Tala. Tal. Prata. Tal. Prata. Tal. Skriva. Skriv. Skriva. Skriv. Tror. Tänk. Tror. Tänk. Förstå. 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 Beröm. Ros. Beröm. Ros. Resten. Vil. Resten. Vil. Prova. Pröv. Prova. Pröv. Prova. Pröv. Prova. Pröv. Använda sig av. Bro. Använda sig av. Bro. Använda sig av. Bro. Använda sig av. Bro. Kock. Laver mad. Kock. Laver mad. Kock. Laver mad. Kock. Laver mad. Hacka. Hugge. Hacka. Hugge. Hacka. Hugge.
Hacka. Hugge. Fylla. Fylle. Fylla. Fylle. Fylla. Fylle. Fylla. Fylle. Dryck. Drikke. Dryck. Drikke. Dryck. Drikke. Dryck. Drikke. Äta. Spise. Äta. Spise. Äta. Spise. Äta. Spise. Behöver. Brug för. Behöver. Brug för. Behöver. Brug för. Behöver. Brug för. Räkna. Till. Räkna. Till. Räkna. Till. Räkna. Till. Betala. Betal. Betala. Betal. Betala. Betal. Betala. Betal. Prova. Pröv. Prova. Pröv. Använda sig av. Bro. Använda sig av. Bro. Kock. Laver mad. Kock. Laver mad. Hacka. Hugge. Hacka. Hugge. Fylla. Fylle. Fylla. Fylle. Dryck. Drikke. Dryck. Drikke. Äta. Spise. Äta. Spise. Behöver. Brug för. Behöver. Brug för. Räkna. Till. Räkna. Till. Betala. Betal. Betala. Betal. Byta. Lave om. Byta. Lave om. Byta. Lave om. Byta. Lave om. Skaffa sig. Få. Skaffa sig. Få. Skaffa sig. Få. Skaffa sig. Få. Låna. Låne. Låna. Låne. Låna. Låne. Låna. Låne. Sälja. Sälje. Sälja. Sälje. Sälja. Sälje. Sälja. Sälje. Njut av. God fornøjelse. Njut av. God fornøjelse. Njut av. God fornøjelse. Njut av. God fornøjelse. Måla. Maling. Måla. Maling. Måla. Maling. Måla. Maling. Inbjudan. Invitera. Inbjudan. Invitera. Inbjudan. Invitera. Inbjudan. Invitera. Hitta. Finne. Hitta. Finne.
Hitta. Finne. Hitta. Finne. Tryck. Skubbe. Tryck. Skubbe. Tryck. Skubbe. Tryck. Skubbe. Tå. Tæ. Tå. Tæ. Tå. Tæ. Tå. Tæ. Vita. Lave om. Vita. Lave om. Skaffa sig. Få. Skaffa sig. Få. Låna. Låne. Låna. Låne. Sälja. Sälje. Sälja. Sälje. Njut av. God fornøjelse. Njut av. God fornøjelse. Måla. Maling. Måla. Maling. Inbjudan. Invitera. Inbjudan. Invitera. Hitta. Finne. Hitta. Finne. Tryck. Skubbe. Tryck. Skubbe. Tå. Tæ. Tå. Tæ. Ha sönder. Paus. Ha sönder. Paus. Ha sönder. Paus. Ha sönder. Paus. Växla. Kontakt. Växla. Kontakt. Växla. Kontakt. Växla. Kontakt. Sväng. Tur. Sväng. Tur. Sväng. Tur. Sväng. Tur. Följ. Följa efter. Följ. Följa efter. Följ. Följa efter. Följ. Följa efter. Skrika. Råb. Skrika. Råb. Skrika. Råb. Skrika. Råb. Känna. Føle. Känna. Føle. Känna. Føle. Känna. Føle. Ursäkt. Undskyldning. Ursäkt. Undskyldning. Ursäkt. Undskyldning. Ursäkt. Undskyldning. Hoppas. Hoppa. Hoppas. Hoppa. Hoppas. Hoppa. Hoppas. Hoppa. Oroa. Bekymra. Oroa. Bekymra. Oroa. Bekymra. Oroa. Bekymra. Kärlek. Kärlighet. Kärlek. Kärlighet. Kärlek. Kärlighet. Kärlek. Kärlighet. Ha sönder. Paus. Ha sönder. Paus. Växla. Kontakt. Växla. Kontakt. Sväng. Tur.
Sväng. Tur. Följ. Följe efter. Följ. Följe efter. Skrika. Råb. Skrika. Råb. Känna. Føle. Känna. Føle. Ursäkt. Undskyldning. Ursäkt. Undskyldning. Hoppas. Håpa. Hoppas. Håpa. Oroa. Bekymra. Oroa. Bekymra. Kärlek. Kärlighet. Kärlek. Kärlighet. Hata. Had. Hata. Had. Hata. Had. Hata. Had. Leende. Smil. Leende. Smil. Leende. Smil. Leende. Smil. Skratt. Grine. Skratt. Grine. Skratt. Grine. Skratt. Grine. Sova. Sön. Sova. Sön. Sova. Sön. Sova. Sön. Dröm. Tröm. Dröm. Tröm. Dröm. Tröm. Dröm. Tröm. Kontrollera. Kontroller. Kontrollera. Kontroller. Kontrollera. Kontroller. Kontrollera. Kontroller. Borsta. Børste. Borsta. Børste. Borsta. Børste. Borsta. Børste. Kör. Kyr. Kör. Kyr. Kör. Kyr. Kör. Kyr. Besök. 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 Arbete. Arbejde. Arbete. Arbejde. Arbete. Arbejde. Arbete. Arbejde. Hata. Had. Hata. Had. Leende. Smil. Leende. Smil. Skratt. Grine. Skratt. Grine. Sova. Sön. Sova. Sön. Dröm. Tröm. Dröm. Tröm. Kontrollera. Kontroller. Kontrollera. Kontroller. Borsta. Børste. Borsta. Børste. Kör. Kyr. Kör. Kyr. Besök. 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 Arbete. Arbejde. Arbete. Arbejde.
Döda. Dräbe. Döda. Dräbe. Döda. Dräbe. Döda. Dräbe. Ha kvar. Håll. Ha kvar. Håll. Ha kvar. Håll. Ha kvar. Håll. Fröken. Gå glip av. Fröken. Gå glip av. Fröken. Gå glip av. Fröken. Gå glip av. Plocka. Plock. Plocka. Plock. Plocka. Plock. Plocka. Plock. Sätta. Sitta. Sätta. Sitta. Sätta. Sitta. Sätta. Sitta. Passera. Passa. Passera. Passa. Passera. Passa. Passera. Passa. Uppsättning. Sitt. Uppsättning. Sitt. Uppsättning. Sitt. Uppsättning. Sitt. Bära. Bär. Bära. Bär. Bära. Bär. Bära. Bär. Post. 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 Skicka. Sinne. Skicka. Sinne. Skicka. Sinne. Skicka. Sinne. Döda. Dräbe. Döda. Dräbe. Ha kvar. Håll. Ha kvar. Håll. Fröken. Gå glip av. Fröken. Gå glip av. Plocka. Plock. Plocka. Plock. Sätta. Sitta. Sätta. Sitta. Passera. Passa. Passera. Passa. Uppsättning. Sitt. Uppsättning. Sitt. Bära. Bär. Bära. Bär. Post. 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 Skicka. Sinne. Skicka. Sinne. Flytta. Bevæge sig. Flytta. Bevæge sig. Flytta. Bevæge sig. Flytta. Bevæge sig. Stanna kvar. Bliv. Stanna kvar. Bliv. Stanna kvar. Bliv. Stanna kvar. Bliv. Håll. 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 Falla. Efterår. Falla. Efterår. Falla. Efterår.
Falla. Efterår. Blåsa. Blæse. Blåsa. Blæse. Blåsa. Blæse. Blåsa. Blæse. Växa. Dyrke. Växa. Dyrke. Växa. Dyrke. Växa. Dyrke. Brun. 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 Grå. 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 Lilla. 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 Känsla. Følelse. Känsla. Følelse. Känsla. Følelse. Känsla. Følelse. Flytta. Bevæge sig. Flytta. Bevæge sig. Stanna kvar. Bliv. Stanna kvar. Bliv. Håll. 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 Falla. Efterår. Falla. Efterår. Blåsa. Blæse. Blåsa. Blæse. Växa. Dyrke. Växa. Dyrke. Brun. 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 Grå. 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 Lilla. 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 Känsla. Følelse. Känsla. Følelse. Arg. Vred. Arg. Vred. Arg. Vred. Arg. Vred. Ledsen. Trist. Ledsen. Trist. Ledsen. Trist. Ledsen. Trist. Förlåt. Undskyld. Förlåt. Undskyld. Förlåt. Undskyld. Förlåt. Undskyld. Väder. Vær. Väder. Vær. Väder. Vær. Väder. Vær. Blåsigt. Blæsende. Blåsigt. Blæsende. Blåsigt. Blæsende. Blåsigt. Blæsende. Molning. Overskyet. Molning. Overskyet. Molning. Overskyet. Molning. Overskyet. Sur. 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 Salt. Saltet. Salt. Saltet.
salt, saltet, salt, saltet, ensam, alene, ensam, alene, ensam, alene, ensam, alene, skön, smuk. Skön. Smuk. Skön. Smuk. Skön. Smuk. Arg. Vred. Arg. Vred. Ledsen. Trist. Ledsen. Trist. Förlåt. Undskyld. Förlåt. Undskyld. Väder. Vær. Väder. Vær. Blåsigt. Blæsende. Blåsigt. Blæsende. Molning. Overskyet. Molning. Overskyet. Sur. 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 Salt. Saltet. Salt. Saltet. Ensam. Alene. Ensam. Alene. Skön. Smuk. Skön. Smuk. Söt. Smuk. Söt. Smuk. Söt. Smuk. Söt. Smuk. Ful. Grim. Ful. Grim. Ful. Grim. Ful. Grim. Hungrig. Sulten. Hungrig. Sulten. Hungrig. Sulten. Hungrig. Sulten. Dyr. Dyrt. Dyr. Dyrt. Dyr. Dyrt. Dyr. Dyrt. Billig. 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 Frånvarande. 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 Närvarande. Till stede. Närvarande. Till stede. Närvarande. Till stede. Närvarande. Till stede. Bra. Stora. Bra. Stora. Bra. Stora. Bra. Stora. Snabbt. Hurtig. Snabbt. Hurtig. Snabbt. Hurtig. Snabbt. Hurtig. Höger. Rätt. Höger. Rätt. Höger. Rätt. Höger. Rätt. Söt. Smuk. Söt. Smuk. Ful. Grim. Ful. Grim. Hungrig. Sulten.
Hungrig. Sulten. Dyr. Dyrt. Dyr. Dyrt. Billig. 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 Frånvarande. Fraværende. Frånvarande. Fraværende. Närvarande. Til stede. Närvarande. Til stede. Bra. Store. Bra. Store. Snabbt. Hurtig. Snabbt. Hurtig. Höger. Rätt. Höger. Rätt. Runda. Vån. Runda. Vån. Runda. Vån. Runda. Vån. Sjuk. Sy. Sjuk. Sy. Sjuk. Sy. Sjuk. Sy. Bära. Li. Bära. Li. Bära. Li. Bära. Li. Säker. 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 Törstig. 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 Tjock. Tyck. Tjock. Tyck. Tjock. Tyck. Tjock. Tyck. Dunn. Tunn. Dunn. Tunn. Dunn. Tunn. Dunn. Tunn. Svag. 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 Stark. Stärk. Stark. Stärk. Stark. Stärk. Stark. Stärk. Både. Begge. Både. Begge. Både. Begge. Både. Begge. Runda. Vån. Runda. Vån. Sjuk. Sy. Sjuk. Sy. Bära. Li. Bära. Li. Säker. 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 Törstig. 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 Tjock. Tyck. Tjock. Tyck. Dunn. Tunn. Dunn. Tunn. Svag. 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 Stark. Stärk. Stark. Stärk. Både. Begge. Både. Begge.
Tvärs över. Ett kors. Tvärs över. Ett kors. Tvärs över. Ett kors. Tvärs över. Ett kors. Runt. Runt om. Runt. Runt om. Runt. Runt om. Runt. Runt om. Bakåt. Baglæns. Bakåt. Baglæns. Bakåt. Baglæns. Bakåt. Baglæns. Bakom. Bag. Bakom. Bag. Bakom. Bag. Bakom. Bag. Kanske. Måske. Kanske. Måske. Kanske. Måske. Kanske. Måske. Aldrig. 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 Ganska. Temmelig. Ganska. Temmelig. Ganska. Temmelig. Ganska. Temmelig. Tillsammans. Sammen. Tillsammans. Sammen. Tillsammans. Sammen. Tillsammans. Sammen. Innan. För. Innan. För. Innan. För. Innan. För. Alltid. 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 Tvärs över. Ett kors. Tvärs över. Ett kors. Runt. Runt om. Runt. Runt om. Bakåt. Baglæns. Bakåt. Baglæns. Bakom. Bag. Bakom. Bag. Kanske. Måske. Kanske. Måske. Aldrig. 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 Ganska. Temmelig. Ganska. Temmelig. Tillsammans. Sammen. Tillsammans. Sammen. Innan. För. Innan. För. Alltid. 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 Alltid.